saat ini salju yang lumayan berangin. Hari ini itu minus 3 derajat Celcius. Tapi menurut ramalan cuaca di Google, cuaca itu seperti minus 9 derajat. Seperti yang teman-teman lihat, benar-benar berangin dan snow-nya lebat banget. Oke, kita lihat ke parkiran bagian belakang ya, gimana keadaannya. Saya ke belakang ya. Jadi ini teman-teman lokasi terdekat di apartemen saya. Lihat nih. Kira-kira teman-teman excited atau ngeri-ngeri sedap gitu ya? Seru ya? Ini salah satu tempat terdekat di apartemen saya. Ini di parkiran. Oke, sekarang kita lihat ke depan ya. Kayak gimana? Oke, sekarang kita jalan menuju ke depan. Wow. Jadi kalau pas heavy winter gini, teman-teman harus pakai jaket lebih dari 2 ya, apalagi kita berasal dari daerah tropis. Mungkin harus kayak 3 atau 4 kayak saya saat ini pakai jaket 3 lapis. Karena snow-nya lebat dan ya lumayan dingin tapi seru. Ya. Lihat teman-teman, semuanya serba putih. Oh, mobil masih ada tuh yang jalan. Nah, kalau ini jalan samping menuju ke apartemen saya. Apartemen saya ada di atas, di belakang apartemennya nomor 1. Itu masih ada mobil, tapi pelan-pelan. Kita lihat ke arah utara. Wow, nggak kelihatan ya teman-teman. Jadi kalau bawa mobil juga harus hati-hati karena benar-benar nggak kelihatan jaraknya, jarak pandangnya. Itu baru kelihatan mobil yang datang karena lampunya yang kelihatan. Ke arah sana itu jalan Brady Lake, atau Lake Street. Itu jalan daerah utara. Kalau ini ke arah baratnya ke arah downtown. Saya tidak yakin saat ini juga bisa ke sana karena dingin banget dan ya lumayan bersalju, sangat lebat. Seru kan? Ya, saat ini cuma saya doang yang berani keluar karena saya pengen nunjukin ke teman-teman gimana kalau pas snow-nya lebat, supaya teman-teman juga bisa tahu. Ini kalau saya langkah di depan apartemen saya segini. Ya, kita juga bisa sambil main. Nah, itu dia sekilas teman-teman bagaimana keadaan snow di sekitar apartemen saya atau kos-kosan saya. Nanti yang lebih seru lagi sih kalau sana kita jalan ke kampus Kent State karena di sana lebih kelihatan banyak gitu ya saljunya. Terus di sana juga banyak orang yang melakukan aktivitas. Terus kita juga bisa coba bis Parta. Di sini nama bis umum itu namanya Parta.
kayak ini ya, kayak nama orang Bogor, Parto, Parta. Nah pokoknya nanti ikuti terus aja perjalanan saya di sini. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Bye.